Hey, yo, what up? It's your channel on the screens, and yeah, man, it's another day, it's another comfort zone, and then I'm flying. Lay pot. Ik trap maar zula bandu betu. But example, se kala krel, ho, tsende nizo introduce kahle nje ngendlela ekrel. Ik trap nimizula man. Introduce Ladies first. Ladies first. Hi everyone. Kamalam ngu Ita Vileng. Well known ke as Usta. Yeah. Hi everybody. Skoma kilo. Lilo, fuego. Yeah. I fake busacho mna go before lungu lights Mangazana. Everybody is poor beglo ile uburiga right. It's on cam. Mangazana. Yo, funa wabiza bani. Funa Polo, no offense ne. Hey, offense man. Wow. Uthi batheli mna go. Hi, John. Yo. Ama cheese. John. Ama cheese. Bathini mna go. Yo. Yeah, ngifuna bengathi ngiyabalisa ne but We comfort zone, relax, kubithiziyo yakho kanimosha bani. Oh good. Kanimosha bani. Bathini Joe uzithi. Hayi. Kodwa sinye story ubusile ngoba si off cam. Ufuna siva hope ukuthi ba uzithi kanye. Because the first dibana nezinto zangaphandle, roti, ndiyazi. Sayikhatha short ne? Yo. Sayikhatha short but yaliboyela thafa lase Kratok. Yena find out about Find out ukude Joe. yo kubnaphe Torrance afika nofika that portfolio still the same thing Amagasa. and I confirm about my cheese. Uzithi Kwenza kanti. Uzithi mbuzi star. Kwenzeke ntoni? Akoni to be into detail but uzithi. Interested. Yeah, I'm going to tell you take me back to the memories. Show up. I was chabulisa. Ata okay basela granta. Uzithi. More from the way. Yini mayinika. Wesifuna ukubona Joe poster. Hey akabambe kufike Joe. Ufike kulo mkhena sisibilisi. Mngana baka no. Sola now. Uzithi mngana xa sisiringa grand bathini. Yatuka. East. Wena. Yeah, ndithi xa nibuya nilindelwe. Ndiyachata xa nibuya. Ima east yaphi ebantwini? Ndiyaxolela. Oh. Ambuya ndithi ngizochata ngizonibethi sister. Abekhona lona. Uzithi. Mjongo menjani? Yafana is the same thing. Same thing, Legend yethu neyethu yafana ke khona ko formula. Hima. Yafana. Ima mnakuthi ima. Wena ufuna uzona isteri kwenzeka ntoni mnakuthi? Ntoni kanye yayenzekayo? Chitelo. Utshele ndoda. Utshele bathi indoda kwenzeka ntoni? Thandi lobisi. Mnakuthi bathini? Because naye apha kwa Umtyelo is too harsh. because ngumtyela kowena. Yabo ke. Sivuse ezinye. Yeah, mnakuthi. Man, bamthathile yabo. Yo. Ish. Bamthathile. Ekubeni lo muntu endekise umuntu. But asiyeke le. Bamthatha ungayanga nawo mntakwethu ukhona. Ebeyendawo uthe bengekho nje. Ke khona nje. Sebenziswana lapha yama njalo mntakwethu. So star Stashine. Manje okay. Utakafuna ithetha leyo ba uzithi. Yo iyancingisa man. Ibona memory lane Past Akayi. traumatic. Yeah, pediatric. Right. Then talk about Na batheko ngoku sithathile ngoku sizinento straight bathini tata bazoba clear nabo because ngoku nobe yazibuza hey bekudini Ntombazana apho uhleli khona one mosha wena man funa nithi nibe one mosha wena man azikubiza ngagama but one mosha wena wathi because ndamosha yakwethu yo kuze ndikulandele kwindlela yakho ndifuna uqala ndikhokhele kuwe benzova babe ndive apha eDorrance lona no ngapha emathafeni Kratok yaqonda la thafa usiceka nosijula yena ukuthi ngabe nilale emotweni phinde nivuke fokola yo bed lomhlobo ta
Kratok till Buffalo, beautiful Buffalo till Titorens. Ofika Titorens uzoyiva kahle le nto ba no man. Phuma kwezokona izozaba. Ngicela ubuza something. Cela ubuze Starshine because akafuna uliphendula. So like kuyo yonke lento yenzekileyo. Ne, ngiyakubona ukabikho right. Right. You're not okay. You can't say I'm correct, right? No, Okay, awukabikho right come like ndiyamva indlela athetha ngayo ngoku ne. Go right nyango. Ayabuza. But come to chance start buzi. Okay, it's fine ke but it's fine ne. But ngokujonga kwamna akahilishi ne. So ndifuna uyazi into yakudala leyo ne. So ke ngoku uye wa date after. Uyadate ngoku. Uyajola but. Usenda makasai. Hey, Unayo umuntu okhoyo? Okanye ngoku sewusenza nje kuba ndiyakubona inhliziyo yakho sebuhlungu. Ayabuza ta. Con. Baby, no. Con, baby, yazazi. I hope umphethe right umntana abantu because ayingathi awukabikho right and ungasifanisa asifani. Kuba asifani. Asifani. Hayi. And you must die ba. And funu ndiyeza ku Starshine but akathetha inyani. Phofu sova kuyiba ba 5. Boy, abantu apha. Lesi yagrita ngokuya. Ndikakhazi. Ngixelela nje enye into. Abantu uzojola cherry jole nabantu abayi5 ungayazi yonke lona. Wena chita go. Kaloku wena ungilojambisayo abantu Alive. yasixoxa 2 weeks ubhaqo uyabhaqa. Icherry 5 years jole nabantu abayi10. akalofonini wena expecting nto because abantu aba sesijonga umzekelo uStar esuka from kokwabo kuzapha noma ku DM yakhe khona 5 emlindileyo wena uthi special ngalo lonto ke ngoku. Star hayi Nanso. Andazana lonto. Nanso. Barong abantu. namba kwethu Ay masterishile igame yo cheat abo. and now doc Master it. Nani yachita? stars because sneak insights chita njani nje usinganibhaqi man Kahle kanje. Well, kuba ndingekachita. usukuchita star maqale yabo As usukuchita I said, kuba ndingekachita andizukwazi ukunika. zange But wabhaqi amehlo wathethi lona. Amehlo njani? Zange Like wabhaqi. Leso smile. ndabhaqa njani? uchita ijo zange Mina wabhaqi ndabhaqa ndichita never. because igame udlala kahle usahamba naye kahle ngelandlela ufika ibambe ngayo No, andichongo. Mina andizange ndachita. I'm the most loyal person. But ever. inyani lento yobayicherry ngajola namajita ayi5. Yeah. Bengayazi. njani Yeah. njani Bonke bafile ngathi babodwa kanti bayi5. Ne. Yeah. Maybe abanye abantu bayakwazi yenza lonto but Sneaky straight answer. one thing engizoxelela yona nesiyakwazi udlala amakhasi wethu right. Amachita nawakwazi wadlala right. I think so because for the fact that nibhaqeka easy. Akawumnika uqala umuntu uthetha lena. Khona omnye umuntu wayithetha straight base wadlala kahle amakhasi. Kamnandi Star. kakhulu. thina imistake yethu endivayo xa besiyitsho apha ekasi amanye amankazana is just into yoba uzoyiconfirma ewe okanye hayi uba thina xa sichita isi-out we tend to uba sikuthande kakhulu siyajambisa wena zeziphi signs ozibonayo kwi-out umzekelo uba ngoku nditshitele Okanye uyikhona into ayenzayo. okanye ikhona nto ayenzayo Okay, mina like into endithandayo ne, ndithanda umuntu othanda uhoya great, yabo. i-signs ozibonayo uba Listen, ndiyatshitelwa i-signs ndiyazibona kwa indlela sasicommunicate ngayo efonini. If ikhona into etshintshile ndiyakwazi uyibona and ndiyakwazi uspota some of izinto. eziphi ezo zinto kwazi solungisa ufike kalungisa Igame yami, eziphi ezo zinto Kaloku andizukwazi ukisa itim ngoku because ndizonika itips uba like yenziwa njani le nto and then ke ukwenza olo hlobo ndikisa itim ke ngoku. but uyaspot ezobe izimbalwa ne Uzawubona uyambona xa ekuchitela umntu. uthanda kakhulu ngoku utexta oko ngoku usiphi I don't think it's even about uthandwa kakhulu. Uthini? I think lanto inento yokwenza nabantu abakwi stable relationship like abahlalisanayo. Then ke ngolo hlobo usendlini obvious uzozama ngandlela zonke ungabhaqi but ndihlala ekhaya ehlala kokwabo uzospot izinto obviously kwa indlela yothetha iwhereabouts zomuntu xa beqhela uku-informa and now seke senza nje like uvela ubone yonke okay into man. uba distant mhlambi akasatext njengaqala Uyayibona into xa i-off and thina singamantombazana siyayifila yena sozifila into so engekhoyo. nini nisikhipha njani man because yeyi yakwazi uba yi-out yo talking from experience nofike kuyaya loo nto yakwazi uba yi-out ujole nemeti nokhwevo no-ethu beyazi kakuhle So
uzofind out xa sewuphumile kulomntana aba hoyi Yes. Ewe 2 years emva Yo! kwakho. Khona ne-5 years ukhona wena uhlawumbe une-1 year. but Khona ilibilandela. kusinike nje noba yisource nje Andizukwazi. sinozifumana thina uba hey man nxa igame yeni nidlala smart and nibasela ntini but yo Yazi le nto bayenza. Andizukwazi utyisa itim. Awunceda thina njengoba. Njani Ntshomo? Take me Dikhisi for itim. instance. Ngolo hlobo. But umuntu uyambona whenever ujola nomuntu if ikhonto echinjileyo yakwazi umbona. bana lo akasazi ngendlela egrand Yeah. Nolo thando ke andithi wena uthi most of amantombazana bathi umuntu ukuthanda kakhulu but uzayibona na uba ikhonto of obvious umuntu wakho yamazi mos. yiko okay star shine like naringa nawe ngenye way man star man and ndaphinde ndayiveza ngokapha Ayiwa. because ndifuna advice esuka from kuwe ngoku star kunalokhazi yabo hlala bekazi lo mnana ugrand uhlala intozo oko from day one okona chitane lo mnana ke wona aqalela jo ba eksena jo funa jo yabo and coming off kuye as if ngathi ndi obsessed yabo Uhlala phi? and amringa la bekazi editorial 1675 so mazi but ke namringela okuba amanto kunje yabo and uyazibukela iport zami le incane le piece leyo hence lona ndifuna umvo Wow. no ndiyabuza okay Understand the strategies, yeah let me cook though don't let me cook man nah man kayeka fethu so okay kudani ndimringela yonke le yabo and ndake ndathetha nawe ngale wethu mam carnival date yakhumbula Oh okay ndiyakhumbula. funa nje ubone clear yabo grand ndamringela ukazi baba ufuna inkunzi sona so lo muntu yo i-text nami uresponda grand fondini yanringela uba hayi akathi kumi yandishaya ne but yambona ngathi khona ndethembisayo Interested ubonisa umdla ne? aphinde vele ndingene emxholweni kuthiwani wo ndiphinde vele singesengane emxholweni iphinde vele kuthiwa wo okay ndiye kudexter ndishayele bami izuzu ngoba ukudala ngoku mani begrand umuntu akudexter ngokwakhe aphinde vele akunika iscience xa uphinde uthi efonini hey ndikuwe aphinde vele Yonke lento uyenze efonini if I Yes. may ask. yes Face to face sadibana kayi-one and then kwathini? i-conversation ibivaya ibigrand yabo qha ke ngoku yo Ufike wathini kuye? sathetha sacommunicate Kaloku mandithi nanku uyeza and then uyeza nizodibana like i-first movie yakho ibiyeyiphi? first movie yam kaloku and nyiwe ke ngoku the level of beverage consumption afike ndafuna uthi nqaku ke nabuyisa umva ba relax Nqaku ntoni? Nqaku njani? kuye futhi because iwe ebuso like uvaya phambili yena ne so mna ndizoze emva kwakhe so ke ngoku nje la hug yaseback Yaseback. but sathetha mani wenga nje hey sarengi wenga nge-hours So lilo ngikhanga ukuthi ifumane le hug. Njalo izebheko waya ngaphambili. And abavani abakajoli wena so ufuna uyomchika. awundiyiva ndithi lo mntu uhamba pha phambili mna ndiyakuye ne but nje mema phambili unzele ngomva so mna ndizofika kuye nje abomolo Jani. Eback? Eback. idore noka Hayi uba uyochika omnye eback ningekavumelani. I'm sorry. But yazinika iscience. yabo le reaction le uza nayo yile wareacta ngayo mnqona hayi Exactly. fondini qona nako grand bra saringa but hayi apha esivekini ndadiko so ndifuna uyazi yintoni lenzisa lo way uthanda i-attention ufuna usoloku utext wakho okanye uzephi because jo ndiyakeka ukutext ndishayele ndiphume kuwe but wena xa Why uzoyeka? ndidikiwe nguwe fonini But mna ngikadikwa. so mabeka yomntu mani bengicela Njani uba uyikaka yomntu? fonini ndifuna wena Kuxhomekeka ukuba wena uyithatha kanjani loo nto kuye. Abantu will be the death of us. Nani guys? Like it's the same. sibulala nina Njani? so lo mna kandifuni Nje uyakufuna. Usalindile. Cha inoba andikwazi wena into zakho ze kwalento uzothi ufika ufuna Bawubambe umuntu omnye mnandi. but andijoli. level of beverage consumption yo stabe niyenye indlela ingxaki la mina yena ke ngoku xa utshwala ngaphakathi Ngicela ubuza ke kulade ishi. Ushazile. nditsho Yo, not shaz ubone but okusalayo. Okusalayo yengo F wakho kuye. yo
So uye wayakulanda icarnival naye. Zange denzeke but nayiproposal awuyiliya. Ndayipropose Ziwenza nini ngento ezithetha ngazo? Sasha bekuningi laxesha. Kulonyaka. I-carnival iba Before ngu-Feb ne. i-carnival. Iba ngu-Feb i-carnival. So around January bebe nibeka khe. Yo kacinge kunini ngoku ntistelaki. Nangoku. Nangoku. Anthethe lo nto. Kaloku ngoku yena uthini? Asha. Uthini yena ngoku? Hayi. Kopoli. Uthini yena ngoku? Nix. Akasakubhaleli ngoku. Ukuyekile naye. Yes. Zama omnye kaloku Jom baninzi nje. Zameni uzobomba userious. No. Imamela uthetha Fuck that njani? shit. Declare I come with advice. Ustaka an advice to. Umamele uthetha njani? Ingxaki Uthini? Zamom Yey. baninzi. Baninzi. Zezinto abazenzayo ke bona. Njani? Zamom. Dakwethu wazamomnye. Awuzukwazi ukujumpa endaweni eyi-1 for into oyibonayo uba izukusebenzela Fine. rather zama enye. But if abekho abanye. Bakhona. No. Ubone yena nje. Ubone yena. Yeah, Yena babone. kabonwanga kaloku. Ngoku uzobambelela kuloo nto. Beyityatyambo enhle. Uyamchonga. Enakandibonanga Juma. Akakubonanga. Because if benibonile bezenibichansi. Choose yourself ke. Mandizazi ndizithande ndizithembe. You're very good. Bekwa know your worth. Mandizazi. Know your worth, yeah. Wathi know your worth phela sewusingo lonely wedwa. Nakomnando basingo mfethu. Xelinyani mfethu. Axelinyani mfethu. Ngiyazikum lona stop. Awuzolala khombe. Utheni ngathi personal lento ithethayo. Khombe but esikhonga singawento. No, mna balibekile yakuwe namvusta know your worth nawe know my worth ngikraya. Know your worth. One thing. So ndikraya ngoku. Ngifundini na? Hey, phukeme khongam ngoku ndikuwoni man. Stasha chumam. Oh, wena everything yazi the riga dawe chu. Enele wawe le. Hayi yabona wena stand ngayibeka kanjani. Unibamba nje ngalamedi le yandibonayo ba mpula yama wena. Awidingi tuyi out yena okunantsika. Sothini man? Ukuzibona izilekhwini mangathi hey ngizothuka ngabantwana. No, kanditsho. Bani kubabona bakhaza phika. Not ebekhazi man, but abakhazi bakhoyo ngoma nditsho. Not abedixi indoda mask. Oh, okay, you are pantsun lahla but ndiyakuva. Yeah. Bantu baba yama hayi am rap off ngalandlela mina ngaphandle ke bawubhanqa mina kanye mfike ndiphuthi ndiphuthi so bathi ngistaka abanika advice bra mama bayeke ukuthi indoda must kazi besifanele ube independent. No guys, indoda must. Indoda must. But style neyazi Indoda must fanele funini Indoda must. Must Must what? what? Must do everything efuna intombazana. So bayithu siyafunda. So bayithu wena stop imali. ubambile futhi ngabikisi team tenya Njani? no I know mna most of ezinye izinto ndiyazenzela ngokwami Yes. because andazi ndidalwe fana or what but andithandi ukucela. grand kodwa longafani Wena usupporta because of like uthi ndi-grand kuba nzothini? Akekho phakla la situation ba ukhe busy now. Morning other way around. No man, Okay, uthi yeah, ndi-grand I feel like kum ustingy or Oh, something. ligqolo. You have like Ligqolo. ugrand ewe ligqolo awufuni ukukhupha. Elubuza. hayi Doesn't it make intombazana feel like night gives like what's this? Yamthengo. You know? uyambhatala uba It is a makabe better nawe type of mfundini No, kaloku ubhatala ube girlfriend yami ngumntu wami mfundini Friend sithandana allowance, it's like I'm paying you. uba ube umntu wami you're not paying anything. Umuntu guys. makayibeke straight ba pepa nifakile imali. sisaqala udibana Ngoku uza nge awubheji ngisigns uba mngana Okay. Mandithethe kanje ne. Mandithethe kanje. ukhwele khona futhi ikhupha kuye awubhetha mnakwethu. Mandibeke kanje. It's not a must uba umuntu makasoloko esenze ezaa zinto ne. Yeah. But I think mna it's a love language. Hayi. no It is a love language. Niyeka Cela upheka. pheka I love language because like if like sonke thina singamantombazana ne. Yes. I love language yethu zi-gifts, going out, doing yonke laa nto, and then ke nezinye love language ezilandelayo ne. okay Yeah, so ke ngoku xa isithi mhlawumbi ubheje maybe wena ubujola naye ungenzi na nix like kuko la say it little things matter. Awuthengi ne chocolate i-airtime ngayithenga it's fine.
ungayithenga i-sweets, ungayithenga anything amantombazana aya appreciate Even if you weave the 3.8. Yima. i-weave ze-3.8. Kundi yakhe kodwa. Qebile star. I'm not done yet. But yet, I'm not bra. done yet. Kodwa I'm not ufuna done. uziveze yini? Yabona ne intombazana ayisoze idemande into yaziba wena kule level ukuyo awusoze uyi-afford. Okay. Ne andizuthi ngoku ndihlala ekhaya uhlala kokwenu ndizovele ndizokudemanda uba mawuyondithengele i-weave ya 3 point something Ayapheka. ne why ndizofuna into engakho but ndiyayazi uba usengumntana kokwenu endlini Okay. uyabo but then xa usebenza mhlawumbi nam ndisebenza at least like ingasebenza loo nto Bakhona le something. But it has Yeah. to be 50-50 what? ya mna vele I prefer u-50-50 vele So star situation nje enqabileyo ndikhe ndi-out yakho ndithi star noma masizikhuphe sivaye siye ewimpi ifike iphile phambi kwethu you expect uba sibe 50-50 bakanye thini no ways but gqoba ngqondo 50-50 depending on ngubani onegotiate uba masiye out awusoze undise out ugqiba kwakufune siyosplit i-bill no way that's a red flag that's a big red flag Masithi yayazi Pokoto i-out yakho you know ba is not financially stable lo Ugqibo. mhlobo uzama ukwenza inzame ne then it takes you out niyafika kule restaurant you order ne moderation then kwenzeke ni exceed i-budget yakhe umchini yabo then when he has to pay uyabona nawe akanayo le budget will you help him ndingamnceda so are you red flag it's a red flag man why uzofuna undikhupha but uyayazi uba awukho financial stable but I'm trying to make something nice for no hence I Meet said halfway. siya little things matter yenza izinto ezincinci wena onokwazi uzi-afforda suleqisa uyondisa wena enantsikeni kwi-restaurant but uyazi uba you don't have that kind of money. andithi bonge macheri but you could take one girl isisingileni umthenga lamagwinyi nezilaya next thing you know uthi ama-owena sikhisa amagwinyi so trenda Guys, kufacebook no. nanke ndithathe ndisemagwinyeni lilonke amachere awa-appreciate according to nina never why uzotyisa umntu wamagwinya guys little things matter little things matter cho wena ubungenomthengela la ice cream ithengiswa phaya uthi yi-ice cream date ke andazi do something but amagwinya pho but star Angeke. since nale kuthiwe uvusa ngemovite mnani ekhaya sivuka ngemovite ndongo uzokhalaza uba uvuswa ngemovite yo Ah, but- ayisuyithetha ah, loo but nto they ndisa kwenye into baqatha. kaloku So usuvuke ngemovite? khange nditsho balisa enamanzi abandayo enaswekile wavuswa ngayo Hayi, no at least but utyisile intoni khona bathi cracker snacks nesong why would you like why uzondinvite kodwa uyayazi uba awukho right No, star. sundinvite I miss you mamela ne ndiyakhumbula ndifuna ukubona Ufuna qha ukubona? nazinto kum awunazinto and endlini kuqhela utyiwa imovites ekuseni so wena uzomkhalazela ba ekuseni mna star ithing le uyithethayo mna ziweni izenzayo asewumthanda umntu yabo le out yakho mandithi ngoku uqa udibana naye ngoku zonke za red flags nina I think you nithanda like uzimayiza aniyazimayiza but uhlukana kwenu oyini kangaka khutsha ibhayibhile asoze ndimayize i-red flag never so le movite stop You? since sikule way zeziphi kho red flags kuwe like ema-outini ku-bill ne right nantoni intoni uthe i-bill not i-bill ma like Okay. ufike unikhuphile but ke ngoku mamela okokuqala 50-50 ne pha. masiphume ne Okay. like ungayi-organize and then ndivume okay it's a date it's fine ne Thithi notes it's a date then ke ngoku sihambe masithi siza apha kwa-ewimpi ufika kwethu ewimpi fine sawufika sihlale well asi-experience into setivini umntu akuvulela isitulo mos Okay. asikho setivini absithi Uzivulela. ewe hayi ndizakuhlalela esitulweni it's fine sundihoya no it's a romance if But you it's wanna a do kasi, it bra. just do it It's a but kasi. ke ayo andizuyibala no But it's a kasi. andihoyanga kangako yabo so ke ngoku sifike phaya and then xa sifika masithi yilaa ndawo inalaa mitshini icofwayo ne uyabona ne Okay. xa sifika phaa kulaa mitshini then uzobuza uzotya ntoni wena okanye like mna I prefer umntu andibuze uzothanda utya ntoni
ne ungafika ucofa umtshini ucofa and then uchoose whatever that you like then uchoose ne-drink eselwa nguwe after that unganibuzi mna ndihambe ndohlala phantsi ndifike ndireceive ukutya what if andiyiki i-cheeseburger what if andiyiki whatsoever man andiyiseli icoke wena uode isprite why unganibuzi irespect yokuqala but ndiyakuwo but ufuneka uzicingile sekulapho ukutya no ndikhona namtshini lo wakho ndakiraxaxa nomtshini ka-KFC jo siyezapho lawe le cofayo ayitsho ejoke leyo kufera yaqhwaba lawe wesixoqala ukuya pha Pakistan like xa ndikhona ndibuze ndizotya ntoni ungathanda ntoni yabo so nebill ke ngoku ixhomekeke uba uzayikhupha cause nguye proposeleyo uba wakalo ndihlelele ekhaya mna andizosuka ekhaya kuba ndizospenda imali yam but ndibizwe nguwe njalo so what if he never proposed baniye kwi-date then asika lokhu kwi-date Wow, asika why kwi-date was proposal? chiriso bepropose yakwi engazange wayipropose uyazi ubhuti wami wayesithini kum ubhuti wami ngondisakhulayo ne wayesithi kumbana if uyabona uyajola nomntu and then akachukusa kwi-date ne wena ngixelele ngokwakhe uba okay jonga Saturday ndizothunywa eWorcester ngicela siye eWorcester uthi akasoze angayipreparishi la mntu iveki yonke akasoze ngahlanganisa imali so that means ninani nako uyenza imali qha ni-stinch Yima so eyokuya so eyokuya ke ngoku imali ndizayifumana kuwo imali yokuyaphi kala nguthi bana masiyohosta masithi ndikuxelela Monday mna kumgqibelo ndifuna siye eWorcester ndithunyiwe ekhaya so okanye ndiyoshopisha nje izinto zam ne no hayibo ayikapheli neveki asikafiki nakumgqibelo wena sowungenamali You you have the whole 5 days mama lo way yakho ndivume uvaya nawe ndizame imali transport bahamba ndizokhwela taxi nawe phephe sivaye ndikhaphe ushopishe ugqibe ndiyokhwela itaxi sibuye i-red flag nale ndikhaphe kanguthi masizikhuphe so asiki etown hayibo uzothenga utanga mna ngubani kanguthi masithenge ndingumuntu wakho njena but ayivi point yakho ndingumuntu wakho but ndikunika iveki yonke and nalapho asizuhamba siye kwi-restaurant caba siye the house let's say for instance no siza apha enantsikeni no way no way no awusozuyonkisa ifishi mntase awusozuyonkisa ifishi njani ufuna utya nto hayibo mamela Eqoma guys leli kodwa Big Mac. nayibaqa Ulatshi. angeke Asibamagola. nayibaqa nebajonga i-fish parcel if uyithengile ne sometimes by 70 rand le enkulu kanye 65 okanye i-65 imalini oyster box iphuma nantoni phakathi everything is there including i-chips iphume nedrink imili iphelele siyapheka sovela sinako le-75 rand ye-fish parcel asikambele into ke khupha ipisi yefish khupha imali ne-double chips le-75 rand ezoya kwi-all box yakho i-all box 75 rand eyi-1 enye 75 rand ikum fish parcel abethe 120 iphuma isonka drink fish wena mayinika parcel kuwe i-10 off skwimeki into 10 of committee udemand into angasoba ayithenge naye ngemali yakhe you want i-weave you'll never buy i-weave masitinango usitatye ngoku business woman Yeah. uyazithengela ezwe yonke into ugrand not ndenza umzekelo ngayo nokuba unjalo ne but nanku umntu ugrand unayo le uyive 3.8 ade apho fundini ndifuna uyive 3.8 so uzothini wena uzoyithenga uyive? yebo anamali inxaki uthe kudibane nengasoza ayithenga jo khona lamamate like akwenza ufile like Small. mane ngeway ayiboneyo like kubona Social ama-cherry media. ajolela Peer for social pressure. media ufuna uposta ufuna uthi turn off lecture. ngompilo mntakwethu yo but mna elam like linye umjolo like ama-cherry awujikile umjolo awenza like phofu mandithi mna khona umjolo khona uthathana khona uthandana but star kwezi ntsuku ezi yabo ta uyapheka ngoku kwezi ntsuku ezibona sebengena kwi-relationship just for uba Social media. babenefite Impress ayitsho imedia also. ninantsika nobhenefita Yeah. umntu ujole kuwe ne-expectations uba ehama jo ana-airtime little things zinathengwa ndim airtime unotime apra ikhona inywe nekenava abanye bencokola yabo like
uthi kuthiwa so yakhe chomi lo ufuna unibona lo wabuza chomi lo airtime kanye lo Yiva phansi. Yabona? I'm wrong. So Lowe wanda. khona nowe-date Khona nowe-one. Khona lowe photo. Khona nowe mobile. Social mobile. kanye lo mnandi Ah. kaloku beja Bache bonke nditsho mna. Singa-right xa sishiyeke sodwa But- apha emhlabeni. hayi ayifiki But and guys, yeke kulunge Siyabadinga. Uprove. Ah, siphila ta angeke siphile Hayibo. Hayibo. jonga noSipho Ngicela ubuza, Okay, ngicela okay. ubuza. Like wena Tane, ungavele ngoku uhambe uye uyothatha icherry but uyibona uba ingapha kwamandla akho already. ndiyamthanda star Uyamthanda but ndiyamthanda Ikhona laa nto idibane nomntu ne ungayazi uba like i-expectations zakhe zinkulu qha uvele uthatheke. no, I'm talking about Awumazi, i-phenotype manditsho i-appearance yakhe phandle unazo i-weave wenza i-nails yonke laa nto leya and then when uyazazi uba awukaphangeli mhlawumbi usahlala ukukweni yonke laa nto as you said wena uba amantombazana ajolela ngoku to receive okanye onke, to but most of benefit them, ngolo hlobo uthetha ngalo uyanjani ke kulaa mntu unjeya but uyazazi uba awunanto esandleni uyofika Ndiye u-off ngothando andizanga ngemali mna. Uyele ndize uthando. ngothando. but ivalid point kastar Evelid so star yeah so into barongo ezamuyitsho sisileyileyo ukhazi yayenza yonke le weya mna ndigcwala ngayo layifuna enzibedi yabo like ndingazama uba ndimbonise uba kahle kahle le njongo zam yiloli ngayo so fithi uba yena usacula le layile yakhe uba awundithengela iwivi awuthilithile then andingohamba ndikwazi ndibani ayidibane But Butera, masithi ufika But enazo unazo but then uyazirhalela ezimali yakho yazi noni ezamuyitsho yena xa ndimva grand uzondiphindisa ne qala usipaye tama kanye khaqala uzoye iba grand before ukhazi uyambone mfuna ugrand but sufika pha ufuna umdrainer cause nyani ndiyamva ufike egrand eziphilele zenzela yonke way ngoko niyafika mandithi ngoku Ndiyamuva kodwa. like mna ndingumntu othanda uphuma I love to explore kakhulu ndiyathanda uphuma ndizihambele yabo so ngoku iphele yonke loo nto xa ndidibana nawe uhlela phaa ekasine so ngoku xa ndizawuphuma okokuqala into ozoyenza kukhweleta because of obvious ufike kwamphaya ndizawubhukha mos ndiye kwezi ndawo ndiya kuzo take lots of pictures yonke laa nto kuwe like izokwenza ufile small laa nto ingathi ngoku njengomame ndiphumile phayana ukhona lo mntu okanye usugar daddy or igweja endinalo and For nesijimbo ke example, ngoku naso yabo. sibone imedi phuma oko Uyabona? something so ke ithi loo nto mnayo kuzofuneka ndiyeke ezinye izinto endithanda uzenza enandizenza because of wena awukwazi like uaccommodate andifuna uthi awukwazi uni-afford awukwazi uaccommodatana nam Okay. kwizinto endizithandayo Happiness yam nawe for soyithu sibe happy soyithu how about i-first le vacation yakho imali it's on me like ibonisa uba ndiyifila leyo qika sesile soyithu ta kaloku ngoku into esithetha ngayo sithetha ngomjita ongenawo loo mandla okay kwintombazana noko enako ndayiva ngobutera ndayiva ngoku ufike egrand uzawufila like ingathi kuse ingathi ndihambela enye into okanye ikhona nomntu ndihamba naye ube Uyabo? wena ufike kudala ndizenza ezi zinto shabaledibana naye kube kungekhona loo nto kasi saxela bafundile yes siyambona nanko mfundile uhleli nahathi apha wena sithunzi isikabane bane nomfota ukubetyala plate yeyi but tuba ilika pleke turn off pana kubeti phendula turn off ken manikutaji nemededom naye mededom lete akwazi ukhumsha bra nanso-ke lete akwazi ukhumsha iba ifana movie delete yona mededom ayikho right ibihle ke mntakabawo isizeleka qonde qonde yini kangaka khoyivo wena mntu akho take turn off kumeti so nonke ndikhala ngento Ningamagolo. heyi asuke emalini Hayi, Haku last mithe- one
Umete ngamazi Excel. Yeah. Ndoda. Le lady bra esokuba lisithi alisabaweni yona inafokona Oh, kuyasabawela. mtshele bayikwazi ukugumsha iledi ikwazi uphanda bra Mna ta eyami turn off ta hey angomntu snacks angomntu bad yabo anaye nansika mna butera inqusi yabo phekazi isegrand ndim I hope umamela. yenzelwa enye into engayaziyo apha kusiya kwimitapta ayatiqila nto and ufiyeko yake ke behlela qilwe inkosi libida umsabi Hayibo. Wakhe nje. kwi-first meetup ngantana Xolo, Tomam. Bekusengona ungikhumbuza. bwela Mfake etawulini. Amane enkobe le ntwana. mamela awufonela khona khona ngutata. wathi usibuke endlini mamela sta Uthakwazi ta. ndiyafrustana ngowakhe ne but kuseprasa kuqala udibana namhlanje jo and ndiyayazi ndikaproche ndisazi ne uba unaye but Stefana no. Hayi kwa. Fucking tawlini But for the fact about uzodibana say something. into enthetha lolo Ukuhloniphile i-request yakho ivile weza. no hayi uyaphi umjita Athini ke wamsepha umntana wakhe? ndibhizi mamela sta Khona uba bethe ubusy. Ibizoba ngathi no iyazifisela. benzofrustana Hayi bamakazi naye. bendizoqumba tane ya benzofrustana ndiphinde ndimcele ngenye imini apho kona ezazikhona ukhona unantsika kanamntu omgada ubhizi makatsho Uhlezi wadibana naye lo mntana kule relationship. Umntwana nomama ehagingo xa ubambeka ubamba ingcoli. Ngowakho somarithatha naye. Xa uthanda umntana uthanda nomama wakhe qa. not kwi-first ta kandivo So i-red flag yakho le. not kwi-first meetup you can't ukwazi jo sawufuna ukwazana ngoku yemna yakho isaqala grand Hayibo. ngoku nanku ufundini umjita naye mama betsa yona red flag kume nake ndayifumana leyo bomini Nechere kuhlabayo. seli black Red flag yakho. bazasibuyela Air black. Hey. bazasibuyela Siye. Balisela kakhulu man. Yeah, like I feel like Ilahle xa isilile kwa Uvuma umsayizazi lelive. ofana uthi use-cradok yo eyam i-red flag. Kanye nomuntu Ofuna yazi. yakho Eyam i-red okondibuza flag. yakho red flag Oh, thethe. I-red flag yam engathi like yo biggest biggest akho mntu ndimcamkela njengomntu othanda iitshomi notywala you ndizentloko. ya ncede wayithetha lena. Why do amachere always ekhalazela iitshomi zamajita? Because Oh. exactly like Hayi kufike ndineetshomi zam ne. I make time for wena but uzomana ungixelela uba soloko wena kwitshomi zam. Ziitshomi zam fike ndisoloko no ndikwiitshomi if you zakhe. make time andiyazi ke into enizawukhalazela okokoko mna xa ndikufuna wena usemajiteni angeke. So sta busitsho sta busitsho ba oxaza okho ngayihoyanga itshere yakhe You bandiyamthanda ta yazi mna ndingumntu Uyamthanda, mna ndiyamthanda uba adeni uyaduka Frankie nodibana akho nix endiyenzayo ta you yaniphamanisa. Badlala kuye phale. yabo yamqonqozela ebusuku Hayi ba. Iseyakidaka but you yaniphamanisa ta awusoze you yaniphamanisa. sekeyazi ngeweekend udukile asoze. yabo ta Friday Saturday Sunday 3 days umzekelo khona nebhabhalaza Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday ngowakhe Evekini qha ndakunika iyakulaa nto ke besigqibo thetha ngayo. uzekela ubhuma ezaweyi understand into ezinye zibalulekile nabathita ezezonto the most ngala i-anniversary angazihoyiyo i-birthday Danko ta ndifuna uya phaya because nge-weekends akabikho phakathi kweveki. Andiva ke yibabeka kustar Phakathi- igift engathethiyo nje ukuthengela iweyi nje simple iyakhawunta kulapho lapho Nkosi ta usatsho uyayiva lentakaza mamela Uyatshonisa, kaloku mamela akatshonisi urayithi. Awuzawuduka nge-weekend. amaletshelwa ziwe ezinje Zinto ezinje uthola ukuthi umjinda kathe ngifokona ukwayaziyo kuyihlohla qha
Ngaleyo ifomu futhando. Akamtshanyiswa nontshanyiswa uyayifona Ah. Bob yakhe ikhoshwa kumfethu bakhosha kancanyiswa manje. Hayi tachi. Yo. Hey. So wena Pakistan xa uzawuduka ngeweekend awuzuzenza ezinye izinto ezi Hayi. phakathi ngicela ubuza intoni uyenzayo phakathi kweveki No ndim. wenza ntoni phakathi kweveki Grand. Ake nalahla Ubhizi nami ngantoni? ngento njalo. Uduka. Ubhizi ngale nto ithola ngutagaza, yiyo kha yenziwayo. Ngafini bandibasela too much. Oh. Stop. Then ngeweekend udukile wena Let me Ithini put loo it nto? straight. Oh. Yo, I- Star yapheka. I Ake shame nalahla. it's a red flag for me. Kanti usewuste sibhedlele. Kanti ufuna ubhelu. Okanye ufuna ubhelu. Hayi red flag sham serious. Nomna kwethu abuphosile ngenxa yotshwala. Weekends vela izobe kunini. But la weekends asivela kuyi. Problema wena. But ustar iwethu taziveyita. Thathi thina siyazama uzijustify apha napha but ezinye ndaziva ba hey. Hamba ngokwemiyalelo last. So like abizwanga lapha namhlanje. Le question engifanele uyibuza baba. Kumbe kanye kuye ta. Yena ngifanele uyibuza. Wena uyibuze kuye but Hayi ibuze ta. Ibuze. Ngithabele Good one. would you Marry me. Hayibo. Buza good one. say njenge-cherry like eziphandelayo ndiyakubona uyathengisa wenza ntoni ekusetshwa Yuta. ngoku ndiyakubona izigutywana zikhona Yuta. Anakwa. okay babuyela awunakwa ungavuka ujola nomjita ohlala kokwabo akasipani uba lefaka isiva Kanti uyajola ngoku yena ngoku uyajola. Ewe ndike relationship. Ngeta. okay But the question is simple. Will you date a broke guy? cha Date nomuntu umuntu obroko obroke. relax like broko relax akanafoko ngiqhawesi kuyagcanywa Uyazama qhatha yena. akupopi la kufaka isivi Like yazama uzama. ya Oh. Uyazama uzama ne. uyaya eplasini sisinalweka xa uvale eplasini akanasibani Say if I is spice, man. Will you date a broke? Because the number chicks are to date a broke girl. Start to see uplifted. Boss, Makazama. Don't give Okay, a sure. fuck. Will you date a broke guy? A broke guy. ya onoyithengela itoilet ubona ayinamatoilet ayinalex like le way ndilo yenza koxa ikuwe xa uyijeri yam Let's go ahead. Hey. Yakwazi uphelele ubuza. If ukwazi star. Angathatha iminute uphendula. Because Like date umuntu obroke. Will you date a broke guy? It's your question. And have you ever? Wena ayibo. Would you? sorry gqitha le question yam would you If- date a broke guy A broke guy. Wena uthe kum ozamayo. Masithi uhlelele nje akafuni kwenza nto. Akafuni kwenza nto. Akafuni kwenza nto. Akafuni kwenza nto na. obvious yafuna cha khonto ezidubulile Sensitsho. Azimvumeli man. Akafuni kwenza nto like if kuthiwa nanku umsebenzi apha abantu bakhwela ilori akafuni. Uphiki kwimisebenzi. Ubona la uzame but ayifumani. That's niyambhida Akase- because of ubuzile uba ozamayo sathi ya ama budera ngokuphinda okay utathi uyaya uyaya kwesisipani Yeah. uyaya le but uyanxila awukutshela umsebenzi Uyanxila. Eh. It's a no for me. okay sekelo ikakengqila khona manje ndawonqela khona baspoil It's a no for me. But uyakuthanda like It's a no. unika uthando Okay. like It's a no. indlela okay ofuna uthanda. akaxilile labajita spoiled uqhele uspoil onedlakhe seliswelekile wona Okay, Bekazibhele ke. Snook. Weak akakwazi weak and lebexela uba kuse uyagcwala ngawe line line and nyani uyambona uyabona uba kuthanda kuse zonke ndikade signs. ngadutyulwa for wena It's a no. And so according to wena le itsotsi onodata nayo ungadata netsotsi enjani yeke looks like uphana kwayo Uyabona anangxaki nomuntu o mandithi ozamayo. Uzame ne. And andidibani nomuntu ophiki. If kuthiwa nanku umsebenzi apha ubusazi ba uhleli endlini awenza into then kuthiwa nasi span then wena uthi yo hayi mina andizusebenza lonto I deserve ba sendaweni ethile but at that moment awukho pha kulandawo I wouldn't date you because afuna uzama. Okokuqala mandithi mina ihustle yam ndihlala estratweni on season. Estratweni ne okokuqala ndaqala ndabasamanqina ndithi right ndandisestratweni ngela Baba xesha yam. so into ohlala estratweni was
I think kungona ngoku abantu besiya beqhalana nayo. Otherwise ngoku yaqala yayi sort of embarrassment. Hayibo you la cherry unukumsi yonke lanto izinto sikhule like endikhule ndizi experience amane. So I'm not picky when it's come to izinto ze hustle. More especially into endiyaziba ndinxiba ngayo ndenza everything ngayo. So if ungumuntu nje wena ofuna ukusoloko ehleli, you don't wanna awufuna uzama kuthiwa naku umasipala uyaqasha awufuni because when you feel you deserve ba mawujike ngesitulo office. It's a no for me. Uyakuthanda Because ekugqibeleni kuzotyiwe yami imali. Kuzotyiwe yami imali. Indlela fila ngayo sibuze umbuzo. Enkosi ke impendulo yakho le. So for abacherry akule age yakho, labacherry ahaslishayo, especially ahaslish ayiqaphelele lo hlala esitratweni ubase uluke umsi, what message do you have? Into endicebisa ne inye qala ibusiness kuba yandoni akho nto imandi njengothengisa. Honestly akho nto imandi njengothengisa noba uthengisa ntoni because imali zingenela nje mhlawumbe apha phakathi evekini ufumana 50 rand ubuye ngeweekend uyenze 1000 rand. Sometimes uthengise zingabikho sales uhlale pha estratweni from uLwesihlanu up until Sunday ungathengisi nix but phakathi kweveki bayavela abantu ne. So into endifuna icebisa mna like don't ever give up, don't ever feel ashamed ngehustle oyenzayo ne. Don't ever feel ashamed. Into ekufakela isonka suba nenhloni ngayo, into enokuthatha one day ukubeke somewhere suba nenhloni ngayo, like sukhathala ba ubani uthini, just do you. Aniva ke yeah okay ngikaloyithi hayi I think ini umlo wakho mna bendifuna okay ngoniyo umsebenzi wakho wena ungajola necherry brook just because of into A1 njengobona cherry Oh like ithanda uyithande then uthatha umenze rich yabona thina singabajita le akujikele jikela fumana abantu sikula ngoboniyeza thina hayibo okay thina sikula ngoboniyeza kufana lento xa siyiluza asihloniphi la nto until it's gone thina Pinucho khotmani. nyanzile ngaba nawe ngoku ngoba amabixabile umthembu umilile ugrand abajita abaninzi akuvula uluvule sijole apha eqaleni kulali ulala ngeparagraph uka ngeparagraph i-rounds zi-4 after 6 months i-round zi-2 hayibo sezibhalela uba hawe kusefondini uphi alisati ibheki you understand ube wena uyithanda mna selilala uba mani yabani ulala you understand and ke ngoku kwadlala uba yabhilda apha you understand but the day ulidlahla lapho ngizoqaphela uba I've lost a diamond with my hands you understand so umuntu lo xa ujola kuthi xa ujola le cherry zixelele especially kule age kuyo lapho lawo kutsho ngeke ndijole ngoqo bro othanda weekend ezikulu kule business yami izaba yabuya athi baby kasitshali case nejob zami yo okay nacho cherry flavor ya what le research apha ebantwini icherry believer ngecherry njalo wasalo kulile uphiwa sithengisele noba yewe iba bapheshiya bali business umuntu opheshiya suthi ngenxa bangathengisanga weekend after ngiyeka lelo you understand nathi siyayazi uthola ukuthi ustock ama case ayi16 uthenge nje ama case ayi3 ucawe vele kuyogalela yaba stress esinjalo lezi so lo nto leyo umuntu mali la ngasika azenzeli way yakhe bekhona into yo busy kumnandi uba ndimgcwalisele kunoba ndimphe ngaske athi baby ngemgalelweni baby kwathini ngosi ba yuwe ngosi awuphekile utajini loti lento lena ibheka nomuntu okukwada apha fry sausage le chop zayo exilile isethi ibhukwe zabo ifuna i2 but uyamthanda hayi ayisakuwe ngoba yamosha xa sibani Minister of Finance so ewe umuntu abuyamuphi imali elela khona bangabi forced utawu ayibe masuke ngothanda alimlika ngalahliziyo ba umuntu wami kodwa manje adeserve kwenza ngokwenhle xa ngihamba naye town ucala kuba lewa lebedamo ngibone itheke emthembu ngiyamthengela
naye bona isikipha sebhola isebedrink ayibo nithatha inote yava uthenga neteki uta mamele but kweyethu generation kule generation yethu I feel like amachiranje yata are yabona segolila kule yenu inatsika kunzima yakakusekho thando kunzima kule yenu thina siphila ngoyindoda mayi benemali cause and kule yenu ba kusakuxuba igrand yeah you are better again first ba uxuba igrand nice girl atana xolelwa ngumnana ba uzohamba njani ne-out yama ngenyawo kumise out i-BM phayithi manamba yavele ndayibona lona uba apha ndifuna uchira apha izelanga chira apha so pha ugram nokuthi Pafeko, uyingane wabhotsha intwana ne-iPhone. yo Standards. but ke ya but mna I don't think indlela yonxiba yinto engakho man as long as you neat kweyethu generation as long as you neat but the way But indlela yonxiba it's very important ke. lethetha endivile ba nami ndingathi unarelate kuyo yinto ebasikhola ngoboniyeza takaza kaxoka so iyaphi la way ivele ndiyithela wele buyithetha wena lebe ndilwela uba every weekend ndinganxila ne ndinxile but deep down ndicwela man bra ndiyamthanda la mntana and ndayazi uyandithanda andiyenzela wele intentional uba ya man ndifuna umvisa kabuhlungu no ndiyenze kube ndisazi uba okay ya man methi ndinayo methi man noba nimoyanga mhlawumbe intsuku zithile yabo ndizobuyela kuwe efondini yabo so ke ngoku zobe yezo ndizoziqaphela mhlawumbi sekukudala sawundilahla ngosodikiwe ndim uba shit kudala awuzuvela so if wena ubunilungisile uyanotiswa sozuvela ulahle anisinothisi sane no vele nje nithi bha lalelo kuyithetha le experience yayo job there ndalisela ndilejani like bandike ndathi kuyo Saturday ndiyalala ndandivukile apha ecakwami ekuseni Sunday apheli ufuna ubona uba buhleli phantsi nyani boza evekile akhalaza uba wena Saturday Sunday uyalahleka sakubona balelate nakhona uthini impilo leyo yanotify iqaleni bayo uyakagcwale bayo ithe xa lizitsala ngibuya ngijonga le nto batyini uyifunda grand uyavusitana hayi bana ayingolayo kodwa yazi mfethu umntu wakho ngowubona everyday uyakwazi ukukhumbula ngosuka kuye kuseleya lo but butera banayine-tendency yodikwa bangatsho ukuthi lalela ke Yambona everyday. lalela ke uyayazi ba uba ungamjiki uba uyaphangela itsotsi esipalayo ngeke umjiki ushake apha ekasethwane ushake apha ekasethwane akofomula but then imizamo yakho compared to kwizinto yemzekelo kwi-past relationship zakhe xa kumjito okhoyo kanjalo uthe uyi-attention uyiqabela kakuhle Yongiwe. uyirespekta hayi unless ke ufuna amagweja okanye some sort of love ayidonlo Unless ngilowa ba soze ngiyachini. Ba umntana grena ngagrena. Baba ya soze ngiyaya. so grand uzombona njani ngoku abasabhala ebusweni Bathi backup. hayi okuya basabhalwanga ebusweni nana uzombona njani shayi trials central like i-trials zikhona yeah shayi trials I-trials nge-feelings zomntu. baba bayi-3 ku-trials ujonge oqualifyayo phathwa mina mntanam uthi uthatha istrike kanti uthatha i-backline lo wawunikileyo sistriker so-trials andona koformula bafethu kunabantu onayikhenseyisa koformula if ufumele umuntu ocrent stage uyavelela bambelela kuye ta babelela president bambelela mfethu bambelela sukujonga ulaqala bambelela mfethu arawasemnani bambelela anza nibambelela mna atawayitina bambelela xa kugqitha ujifo ilawe yes yeyiqondo yavuka you understand yeah so ngensika xa uyibonanga yeah wakubayo Benzingathi awubonanga. awutithuke inyawo zakho so ngensika xa uyibonanga ngoyibonileyo so iyakwenye bendifuna ibuza not kustaqana kufiyeko since wethu bedila ustasi usukuba yi-actress but naye imedi ne ufiyeko ke yena yinantsika
artist uyirapper mfundile kagrand uyi-artist artist but ta kuneway benike ndayibona and ngoku iyaphinda iyarayizwa ithiwa yi-couch casting andiyazi kwela cala labo onantsika imirapper but artist zonke mani ngathi ziyafola under la way for uba ustar afumane i-big role kunantsika kumuvango funeka aqale stands audition ekamreni for uba umntu akwethu afike on grand stages arape nonantsika funeka aqala adibane ne-direct ekamreni audition egrand so andiyazi if wena ufike kwezi umpiki mlilo mntakwethu sisi uyayana nawe uhangre uzibona upha okacosha uye kanje andifuna uthi koleti mani uthi kwibhula because koleti obvious uzothi ya bra uzorapha shoulders ne-aka uzoba kusingenzeki sabe singekho thina la beke ithi nazi vasilile ingxaki yabo sabe singekho so uyasiqhatha sakubona ingxaki la wena uyazi bakwenzeke ntoni ingxaki la we nanku skim sam okay ta ingxaki la we uzoyenza la mntu ne-leverage against you so uzofuna oko like anything oyenzayo funga ibenefite kwalam because ba wena uthi afuna uyenza lam ulikha laa nto yenu lam so awukho free even if uyenzile lana wasekhimini so uthi rhereza mnganam urherezela phezu kwento oyenzileyo uyaya lam angakublackmaila anytime ba wena isidingele ngewethini start solubethe emlonyeni uyava apho sitoka amasipala kuqashwa njani le qashwa njani qashwa mali bribe hayi tshintshile kuthiwa kuyisive loboya isive loboya uboya njani ta central like uboya wena ufasti wena funa le CV le ibe nento ngaphezulu ingahambi yodwa andiyakuva taka sensito nento oboyana nokuba uboyiko so ke ngoku jake wethi dathi sozibe free because lo mntu angayilikha le way bayenzekile kudala sisiva kuthiwa abantu balulele nemaleji awuzafumana umsebenzi nangoku ta ngithela phezu kwento ebethethwe ngumntu ofamous ngoku okay so ke ngoku ndiyakulawe uba bangapha abantu abavileyo kuthiwa baqashwe njani and here today asikaboni le nto eyi-one elikhishiweyo star ungavuma ukuthini le nto couch casting kuthiwa nantsi urole kaskim sam phezu kwewika ta bangapha abantu nebudere kuthiwa nantsi urole kaskim sam uzoba yi-lead actress for maybe up until season 1 up until ayophela so kufuneka ndiqale ndi-audition ngola uhlobo loboya siyibhode mnyama damn yo uyadala it's not gonna work remember bakhona abaqashiweyo okudala usiva uba baqashwe njani but akho proof engqondweni yakho kufika nto taji wena mlabe bra Nathi Vasilile. Awuzuyenza kodwa TVini ngizawuvela. But into endiyaziyo ne Into endiyaziyo TVini ngizawuvela. xa ugqiba uyenza laa nto once wayenza I feel like uzosoloko uyenza oko so nangaphandle kwe-guiltiness I feel like uzobuyazi umane idemanda back uba okay ukule position because of mna so uzapha wena yabo and yona uzomane ifuna oko so egqibeleni usaphila ulife onormal ngoku yena kuba ufuneka umane unikisa hayi man no it's not gonna work it's not gonna work babala kusopopile manje izinto zizenza so upha xa umbona laa mntu manje kumane kusithi iqatha enye into and uzoba le-anger yabo yi-rape clar xa nje yaseyitraumatizile yi-rape but abakhona ta andiyi-advocateri neyanditsho ba yi-rape yi-corruption same time exactly corruption you understand because bakhona like baninzi kule industry le kwaba sibabukela i-TV But I feel like bakhona abantu abophe ngendlela ezimnyama ndiyendixela yona i-couch casting yo-audition eromini yeah kwa wena phaa esikhathini mhlawumbi ngo-7 bagqibile abantu funa udibane ne-director funa nithethe
ufike ke ngoku nale director xa umjonga unjani Awubebhazwa ngayo. no ene guys. akafuni uyenza ngendlela ekhanye wena angcono be upcoming artist Yo, hayi. forever. Dulore bapekazi It's not kwawakho gonna bro work. wethu. Hayi ngiyacula kwi-taxi rank zaseliMopo. Sikurecognize nabo bantu ko-TikTok But this time bayabonwa around not babonwe Xa ndlela xocecula irenk yasephilippi or Philippi Mall. So Lekata lele tubalo. Ubabalo. okay ewe ndiyambona That's what is our fairly. and uyatrenda kholo ngayikhaskastinga khawuskatinga kawuzuya nawo funa kholo ngabantu ta hayi ngoboleke naye vaye Bari imali ithiwa into zikabhadla jola abadala. Nawe yakaboleke se-editing yokuba. straight piano isipaniso nangona TikTok mapholisa inceda but akathengiksi yena itshiwa ngaba bantu akakadibani nabo akakadibani nabo ijantile into isipaniso wezi-lines nje La TikTok yena udibana kazofumana ngala nix wena, bawenze i-sound. bona bazoyirevela Bayisound igqobile. thathwa ngabantu bayirejistarishe andabona so akafumani nix Kufanele nawe ejonga uCasper uzuqonda ubhadlile. Nawe kushobani. le bendithetha Tjita ngayo wenze i-TikTok trend bani. Uyazi uba washikaramine but uyafuna la ngoma ta yazi la ngoma chomi hayi jika chu ayinamali chu uthi tuyicoshe phaa kulawela track cause bikhona ipost uTolrik epostileyo ba wamtext umchita ba ngikufuna kule track wamsendela engathi no hayi jika chu mamelu kusho ba mamelu chomi Yena nolatsika naleyo luvo. yebude Encokoyele yonke lo futhi ithe xa lijonga uCasper balijonga lijonga. ayeza la podcast Yalo mchita hayi ufile kwana. ya uyuza abantu be-podcast for irrelevance. uspanisa i-tiktok trends Yeah. uspanisa utrenda ku-social Akuphi media ingoma like Kuba, album ingoma ezistraight. ngoku khe Utheni kuphi siyekile isenzo? umbona ngala ndlela lebesimbona ngayo laa mntu Uyafustar. ebeyisuperstar ecran Ngoku ngoku siyibona ukodwa ka- iskima Into menze nathi relevant uCasper Tazi AK uyiprovile lana Shout imchita out to- kuzabote Shawu isinyanya. Shout out to King megas Ed. nangoku isakhera on wayechile Always. oshile megas but direct leyo so couch casting kwenzeka lo siphumile pha Hayi. Ziyadura. wrong la wena Abantu baphumelela ngomdidi. njengodidi hey budier but nangeke ta xolile Never ufona say hayi never say bekwaphi 10 meters mntakwethu yabo 10 meter bekwaphi 10 lithini meters lizambuthini hayi 10 meter nayo 10 million hayi tata Wakusongisa. Ila. athi somgaka zwakala Athi 5 usomshinda. ya 10 meter nakawo 10 athi akho ndizosuka akho ndizosuka akho ndizothathwa Clap your hands. Wayenza Wazali besika mzansi one. balabdala ku. kayiwanje Hayi. ndiyakubona etv Hayi balabdala. 10 million boy Uyazi but eTV. awusuzithathe 10 million Awuzuyithatha. Atenzitha kodwa hayi. awuzithatha na hayi wata kimedi Ye athi usomjingo. somjingo 10 meter ndimbethe ewe oh Yena ku. bensitho nje awusithi phofu uthi wena xa kunothiwa li-oledi obvious andithe kufiyeko if mhlawumbi oleti lingathi ina I mean ndiye ndenze Yeah. obvious uzovuma Zothi, so lithi itime yiza ndenze kuwe hayi lizuzu uyayibo one ngalo so uyayeka 10 meters now uyayeka hayi oh futhi bengobethayo So when imagine hayi ngizotry mfana uchop ima wesidima sakho tu I'll give you a room I'll sign you on Sony I'll sign you on Sony hayi athi gibela ke ngoku senguwe ngibele hey uqithi ugityelwa kwale hayi ngibela wena ngoku nguwe uyagibela wena une experience la mntu wena une experience yantoni awunothi umuntu xa eBosch Experience ubona njani? une experience uyipress iBosch
Ne. ayipress boss experience yantoni But hamba siyeke experience but yeah because Starshine setha ngenye imini man. Lokho wethu une EP ezayo kaziplug go fast. oh yeah Cela hey so G. Une EP ezayo kaziplug my dick. ya ne busy EP ensipana kuyo Igama likafiki. pheki qhinga elivuthwayo Vuthwayo. Yo, ngengezijwayo. pheki qhinga elivuthwayo Hayi ene lizovuthwa nyani. Khosa trap ya Angibhekanga Brian. Ndiye Starshine. Sayicina. Sibayinda. Starshine. Business kaziplug choma bawungafumaneka phi njani nini babeshaya ngawo for i-business. okay Not couch London. please so if ufuna i-perfume ka inuka ufuna i-lotion hair products ufuna into yokukhulisa indevu anything that has to do ne-cosmetics ndijonga utagazi anything that has to do nomzimba wakho iwesingoku ya ufuna impahla ufuna izneakers Ah. Yeah, I was So thinking, Ufuna- ufuna ball yazithengisa. ezikhona Mali. kumi iba yi-550 Size all sizes gone. S to 2XL Yazo sizozibona. I thought I was taking I'm not selling i-iPhones but ke xa ufuna ujonga i-status okanye ufuna u-order so ndibamba ku-WhatsApp Facebook ithabele nkutwana i-jewelry khona mna ndifuna umthengeleni nomani Ngithela amacici. Thengisa. Big. Amacici nezulu. Wena tsho Yeah, manazo thing is, wow no azikho icabamba ngumjongele American Swiss Yo. American Swiss hayi khona Mr Brown big. iyambatsha kuthiwa iyakhutuka Engakhuthuka engumfazi. iphinde imthethise ke ngoku loo nto yabo bubugqolo bodwa Abasani obo. nje kuna funa iphinde ndiyize nala. Little things matter suthuze neringa kaloku ye-fake thenga i-chips thenga anything suthenga into yezicasi uba ziza kujongisa Fiko. Sikabela usiplaka manika. mna EP this year then yeah This one, but i-chill fontaine yona. oh yeah Enough. andiyazi release nkayazi nkayiseti date bazoreleasa nini saspana yiyo ndishuta noba 2 songs or 3 songs then ndiyazi ndiqalile What about- chill fontaine ikhona yona yenzeka andifuna udropa date but yenzeka i-chill fontaine Ya This year. bebethi year. bebethi amabhutera zone bahamba apha Chill ku-forward. for thing like- Apho kona izoringwa event. i-event ekudlalwa games like Best market, event ndake udibane ndayibona nabantu. apha ekazi. ayimnandi lawo. Nethu asiyalwa but hayi. Ata if ungabona eza clips Ah. yo buda so kulonyaka ebingaske form na just to advise Right. first way yabo bayispanele before time bangazixini njenga last time I think it a month before month before kanye 2 weeks before right month eposta September so ngoku at least kanti sibambe 3 months before at least bantu abasave phayikazi Hayi. and eza games zenu ndizibonile zimnandi ezawuyi so ngaske yama nonke lo begrand otherwise wayena nezintsha plus ya sizothengisa nebrayi bawufuna order hit us up Bambe bawena kanye bambe Bambe i-page. Prozil, bambe ubanele bambe u7 okanye bambe ipage okanye bambe unisi Zona bukwayo. otherwise tacho man nawe fika mntakothi ndavulela my face cut ndavulela otherwise good ke bantu please do like comment share subscribe if you don't button so that go on upload episode ufumana notification it's the comfort zone it's the Culture Cast. I'm telling you we are okay